Hallo dir Léiwer! Sou lues beweege mer eis op déi lescht Nuechten hin, logescherweis, d'Joer huet ugefaangen, d'Kalennerjoer ëmmer nach. An elo ass de Moment, wou mer souzesoen e Réckbléck vun deene Raunächte, déi mer bis elo haten, gemeet ginn. Soll ee seng Andréck sënneren, et soll een, soll oder et kann ee sech e bësse Gedanken driwwer maachen, wat een elo vu Gedanken hat. Hallo! Schéin dech ze gesinn. An ech sinn der Meenung, dass hei extrem kloer gëtt eigentlech, wéi wichteg et ass, déi Iddi, déi an enger Raunuecht opbruecht gëtt, mat an d'Joer eranzehuelen, well dat hei wier elo d'Raunuecht vum September an de September, do geet et aus dem Summer eraus an den Hierscht an et kënnt een esou lues a lues, wat d'Joer betrëfft, an déi Zäit, wou een da seet, ok, elo mécht een och emol erëm en Ofschloss, elo kënnt et esou op d'Erntezäit vun deem, wat een dat ganzt Joer gemeet huet. An insofern fannen ech et da scho wichteg, dat am Groussen ze betruechten, also ëmmer am Sënn vu Mikrokosmos, Makrokosmos, am Grousse wéi am Klengen, wéi uewe wéi ënnen, d'Gesetzméissegkeet vun der Equivalenz. Iwwer d'Gesetzméissegkeete wäert ech och eng Kéier schwätzen, allerdéngs wäert ech mer do e bëssen Zäit huelen, well do hunn ech scho ganz vill gelies, wou missinterpretéiert ginn ass, an ech wëll do honnertprozenteg sécher sinn, dass do keen eppes falsch versteet, wann ech ufänken iwwer déi ze schwätzen. An elo maache mer et also just mol eng Kéier kuerz am Klengen a kucken eis déi Nuechten, déi mer virdrun haten an déi Themen, déi mer virdru geschwat hunn, kucken eis déi mol eng Kéier allgemeng un, beziehungsweise dat kann da jiddwereen natierlech am beschte fir sech selwer maachen. Ech fannen dat, wéi gesot, ech kommen nach eng Kéier op dech un, datt ech soen, ech fannen et effektiv wichteg an deem Sënn, wann ech d'Rauhnächte nëmmen op déi Nuechten do hinzéien, da kann net, kann ech net mat deem komplett schöpfen, souzesoen, wat eigentlech an de Rauhnächte dran ass, wat machbar ass. An ech géif et e bësse schued fannen. Dat heescht net, datt een all Sujet vun de Rauhnächte muss duerchhuelen an dem Joer selwer an an de Méint, déi kommen, mee grad eeben déi heite Rauhnuecht, wou een elo wierklech iwwert d'Sënnere schwätzt, ass vläicht dodranner extrem wichteg. Dat heescht, et ginn elo zwee Punkten, déi ee ka maachen. Op der enger Säit kann een higoen an et seet een, aus wat fir engem vun deene Rauhnächte, déi ech bis dato betruecht hunn, wou ech mer Notize vläicht gemeet hunn, wou ech vläicht e Ritual gemeet hunn, wou ech Plang gemeet hunn, wou ech mer meng Gedanken allgemeng gemeet hunn, wat fir eng vun deene Rauhnächte ass fir mech oder beziehungsweise wat fir e Sujet vun der Rauhnacht nach ass esou wichteg fir mech, dass ech soen, ech wäert mer déi am Joer ukucken an ech wäert mer an deem Mount Zäit huelen, fir dodrobber ze kucken. An dat ass manner fir de Raunächte an dem Joer Respekt ze zollen, mee wéi ëmmer fir sech selwer ze respektéieren a fir eppes fir sech selwer ze maachen. An dofir fannen ech et eben insofern schonn mega wichteg an deem Sënn. Dat anert, wat ee ka maachen, ass sech einfach emol e bëssen dee Gedanken huelen a soen, ok, wann ech elo wierklech bei all Déng, bei all Dag mer iergendwellech Notize gemeet hunn, wat ass do dat, wat dobäi erauskomm ass oder wat ass deen ee Punkt, deen ech erausgeholl hunn? Well wann ech zum Beispill eng Raunuecht huelen, wéi déi éischt Raunuecht, geet drëm lasszeloossen a villäicht huet ee Wann ech ee Video gemeet hei kréien, ee Live Video ouni dass do iergend e Gequécks dran ass, ass e Wonner geschitt. Cookie an Mango an Aktioun, wéi halt esou oft. Wann ech elo also, fir zeréck op d'Thema ze kommen, wann ech elo eng Raunuecht huelen, wéi déi vum vum éischten, déi éischt Raunuecht, an ech soe lassloossen, da zielen, datt een nëmmen eng Saach lassléisst. Oh Mann, do falen engem esou vill Saachen an, déi een iwwer Bord wëll geheien, a sech elo mol wierklech ee Moment déi Zäit ze huelen an ze soen, ok, da gi mer elo duerch déi verschidden Nuechten a mir kucken, Mat zwou Froen. Éischtens, Ass dat eng Raunuecht, déi ech mathuelen? Oder ass dat e Sujet, deen ech mathuelen? A wa jo, wat fir e Punkt vun deem Sujet huelen ech mat an dee Mount? Do giff ech effektiv einfach elo mol e bëssen Zäit huelen dofir an dat eben probéieren. Dat Ganzt kann een natierlech dann och meditativ maachen, mat den Ootmungen. Mir haten och, ech hat scho eng vun den Ootmunge virgestallt, eben och dorëm fir, et geet ëm Sënneren, also evakuéieren, also duerch d'Nues anootmen an d'Häerz, an den Häerzchakra, an d'Häerz, an den Häerzzentrum, je nodeem mat wat ee schafft. An ausatmen. Aus anootmen an de Bauch. Och do de Gut Feeling, Sakralchakra, do wou d'Kreatioun ass. An duerch de Mond ausootmen, fir ze evakuéieren. An dann éischt Nuecht war lassloossen. Lassloossen fir dech en Thema mathëls an dat nächst Joer, jo oder nee. Da kanns och higoen, wann s de d'nächst Kéier anotems, lo kanns de och duerch d'Nues ausootmen, da fill wéi däin Häerz op dat Thema reagéiert an da fill wéi däi Bauch op dat Thema reagéiert. Anootmen. Wat seet d'Häerz zum Thema lassloossen? Dréckt dat? Fillt sech dat fräi un, fir dat Thema unzegoen oder ass et komplett indifferent, well et am Moment net e Sujet ass? Anootmen an de Bauch, wierklech an dat dat Gut Feeling eragoen. Dat dat Thema do gëtt rumouert. Ass do eppes wat no méi freet? Ass et indifferent an ausatmen? A wann et e Jo ass, bei deenen Themen déi ugeschwat gi sinn, kann een erëm eng Kéier doduerch goen a soen, wat fir eent vun deenen Themen, wat ech opgeschriwwen hunn, wäert ech méi konsequent lassloossen, muss ech mech méi drëm këmmeren. Dat heescht, huelt Iech do wierklech e bëssen déi Zäit, wann och elo vläicht net haut den Owend, net wärend dem Live-Déngen, mee huelt Iech déi Zäit. An dann huele mer deen nächsten Déngen. D'Nuet drop, an deem Mount drop, dat war zur Rou kommen. Sinn ech genuch zur Rou komm? Hunn ech mer zur Rou kommen zum Sujet gemeet? Ass dat en Thema, wat ech brauch? Ass et éischter, dass ech soen, ech muss an d'Pusche kommen, also ass dat doten net dat Thema, wat ech villäicht mat mer erëmhuelen? A wann, gëtt et vläicht e spezielle Sujet, dee bei mer muss zur Rou kommen? Ass et eng gewëssen Emotioun, déi am Moment héich komm ass a wou ech mech dran übe kann, fir wat déi Emotioun betrëfft, zur Rou kënnt? Sinn et Gedanken, déi kreesen, wou ech mer vläicht méi Zäit huelen, fir zur Rou ze kommen? Da kënnt Der lech och en Notizen donieft maachen. Déi drëtt Nuet, déi war zum Thema sech opmaache fir Neies. Och do anootmen, erëm d'Häerz fillen, Hunn ech mech genuch opgemeet fir Neies? Gëtt et do eppes Spezielles, wouzou ech mech wëll opmaachen? Wat ass nei, wat wou ech ka soen, do maan ech mech op? Dann och emol de Bauch ootmen. Wéi fillt sech dat am Neien, also dat am Bauch un? Wärend een hei vläicht am Häerz wierklech méi dat huet, wat vu bausse kënnt, wat nei ass, kann hei d'Bauchgefill wesentlech méi, well et de Sakralchakra ass, well et wierklech déi Kreatioun ass, dat wou ee selwer eppes Neies vläicht mécht oder probéiert, während dat anert méi eppes ass, wat ee sech allgemeng einfach méi opmécht zu deem, wat baussen ass. An do wat vu bannen ass, vläicht iergendeppes wat ee schonn ëmmer wollt maachen, wat ee wollt erschafen, kreéieren, an dee Moment domatten eranzegoen an den an d'Bauchgefill. An dann, wéi gesot, och do erëm global an waren et Sujeten, déi s de opgeschriwwen hues an déi s de elo kanns duerchhuelen. An dann hate mer eiser Intuitioun nolauschteren. Inwiefern ass do scho genuch dran? Hei, wann ee wëll, da kann ee soen, okay, ech huelen doten elo och an d'drëtt A era, well d'Intuitioun jo och zum gréissten Deel do sëtzt, awer natierlech och iwwer d'Häerz, well spannenderweis d'Häerz kritt Informatiounen aus eisem energetesche Feld méi séier mat wéi d'Gehier. An d'Häerz bei engem Fötus schléit schéngs och, wann ech richteg informéiert sinn, éier d'Gehier eigentlech ufänkt richteg ze funktionéieren. Dat heescht, d'Häerz ass deen éischten Déngen, awer net deen eenzegen, mee et ass eisen, eise mëttelste Chakra, et ass wierklech eis Mëtt, déi fänkt do un. An och do ass elo erëm, Vertrauen ech genuch op meng Intuitioun? Kéint ech méi übe fir op meng Intuitioun ze lauschteren? An dann och erëm an d'Bauch eran von wegen, hunn ech dat Urvertrauen fir op meng eegen Intuitioun ze lauschteren? A sech vläicht mat der Zäit mol Notizen ze maachen, wou een op d'Intuitioun gelauschtert huet a wou net. Wéi wichteg dat ass, dass de Kierper mat reagéiert, dat ass jo och ee vun den Déngen, déi mer haten, op d'Gefiller ze lauschteren, zu deene kommen ech och elo nach. Eise Kierper ass eisen Ausdrock an allem. A wa mer deen ufänken ausse vir ze loossen an nëmmen nach spirituell erëmlafen, da kënne mer hei net gutt liewen. Dat ass einfach esou. Also mir mussen dat schonn am Ausglach halen. An do koum jo och deen nächste Punkt, dat heescht dee Mount drop oder dat déi Nuet drop, déi ass da drëmmer gaangen, sech eppes Guddes ze dinn. Hei vläicht réckbléckend kucken, Ass dat, wat ech gemeet hunn, war dat eppes, wat och gutt fir mech war? Oder war dat esou eng spontan Aktioun, déi, wou de, de Kierper herno awer ganz aneschters reagéiert huet a gesot huet, Hm, dat war awer esou keng esou eng gutt Iddi? Ass et eppes, wat méi wäit geet wéi just deen ee Schratt, deen ech do gemeet hunn, fir Guddes ze maachen, wéi ech gesot hunn, wéi ech jo just déi Nuet drop eng Cliente hat, déi sech eben dat gutt deet, dass se seet, ech wëll elo mol no mär kucken a mech mol aus deene Situatiounen eraushuelen, déi mer net gutt dinn. Also och hei an d'Häerz ootmen. Inwiefern war dat, wat ech gemeet hunn fir deen Dag? Inwiefern war dat eppes, wat mer gutt gedoen huet? Inwiefern kann ech dat widderhuelen? An och erëm an de Bauch geotemt, von wegen, Wat ass dat, wat ech wierklech brauch, dass et mer gutt geet? Wat kann ech nach maachen? Wat nährt mech eigentlech e bëssen an deem mütterleche Sënn, sech selwer géigeniwwer e bëssen mütterlech ze sinn, fir dass et mär gutt geet, fir dass ech mär eppes Guddes dinn. An da komme mer op déi nächst Nuecht, dat ass déi vum Heelen a vum Verzeien. Bréngen ech nach esou en Téck méi eran, ebe besonnesch wat déi Thema mam Verzeie betrëfft, wou ech natierlech eben, wéi ech am Video gewisen hu, vill méi wäit ginn wéi nëmme verzeien. Mee wann een hei elo wierklech an d'Häerz an an den Déngen otemt an driwwer nodenkt, wat een do vläicht scho gemeet huet oder wat ee sech opgeschriwwen huet, kann ee sech vläicht och elo mol déi Fro stellen, Inwiefern. Jugéieren ech mech selwer an inwiefern verzeien ech mer do oder inwiefern mengen ech, wann ech mech wann ech mer verzeien, inwiefern schwëmmt do awer nach de Jugement mat? Wa Leit soen, ech hunn e Feeler gemeet, ass dat wierklech esou ze huelen? Bréngt et mer eppes? An ech wëll wierklech dodrobber agoen, et geet net dorëmmer ze soen, wéi soll ech soen, jo dat dat huet kee Sënn sech ze jugéieren, well dann ass en erëm extrem aggressiv ënnerwee. Mee wat bréngt et mer, wann ech mech selwer enke jugéieren? An dann am Sënn vun, wat geschitt mat mengem Häerzzentrum, wat geschitt mat mengem Bauchzentrum, wann ech déi Jugementer mär géigeniwwer emol lassloossen an deem Moment? Emol soen, okay, geschitt ass, ass geschitt. Mee et mécht elo wéineg Sënn, et bréngt näischt dat elo a Feeler oder ech hunn dat gutt gemeet a mer selwer iwwer de Käppchen heemelen, dat bréngt elo näischt an deem Sënn. An do wierklech emol säi Fridden domatten ze fannen. A well mer elo eben am Gaang sinn och all Kéiers den Häerzzentrum an de Bauchzentrum mat eranzehuelen, dat dee Mount drop, dee Mount, scho bal de Mount, Déi Nuet drop, déi war von wegen op seng Gefiller lauschteren. Dat heescht, et kann een elo nach eng Kéier esou op seng Gefiller uechten, dat kann een elo nach eng Kéier esou ganz kuerz ënner andeelen a soen, Lo während der déi Übung maacht, inwiefern, wann der är Notizen donieft maacht, inwiefern sinn är Notizen kongruent an am Aklang mat deem, wat der gefillt hutt. Also hutt der elo während der Übung, während der se maacht, hutt der do schonn wierklech op Äert Gefill, wéi Äre Kierper reagéiert, wéi Äre Bauch reagéiert, wéi Äert Häerz reagéiert, hutt Der do schonn drop geuecht an hutt Der deenen hire Message geuecht, soen ech elo mol. An da komme mer an déi Nuet vu gëschter. An sou, elo wäert ech de Fuedem schonn net verluer, elo hunn ech se alleguerte bis dohinner behalen. Dat waren dann natierlech Pläng fir dat nächst Joer ze maachen oder, wéi ech et e bësschen zesummefaassen, sou wat maan ech als éischt Schrëtt? A mat wierklech elo där ganzer Übung, déi do hannendrun hänkt, wou Der sot, okay, elo sinn ech déi ganz Dénger nach eng Kéier duerchgaangen, inwiefern sinn déi Schrëtt, déi ech opgeschriwwen hunn, sinn déi elo nach passend? Villäicht wëll een och, kann een och higoen a soen, ok, wéi denken ech iwwer déi Schrëtt, wa mer am September sinn? An och do dann erëm anootmen an sech dat emol am Häerz ufillen, wéi sech déi Iddi, déi Entscheedung fir dee Schratt elo ufillen. An dann an de Bauch ootmen an sech dat selwecht froen, Sinn dat elo déi Schrëtt, déi mer dee Schutz, déi séilesch, déi psychesch, déi kierperlech Nahrung ginn, déi ech elo brauch dann dee Moment? Passen se nach ëmmer, wann ech dat Ganzt am Réckbléck kucken? Wéi gesot, ech hunn dat elo hei scho probéiert e bësse méi lues ze maachen, mee e bëssen am Schnellduerchlauf. Mee villäicht huet deen een, deen anere jo Loscht dat mol ze maachen, mat sengen Notizen dann dee Moment dobäi. Ech brauch nach eng Kéier Zäit, mol wierklech a Rou ze liesen, wat ech hei alles hunn. Ech muss e bësse schmunzele par rapport zu deem Dénge wéi wichteg Notize sinn. Jo, Notize si wichteg. Meng Cliente, déi dann elo komm war, déi war dann och op eemol, ech mengen, déi wäert elo och déi nächst Kéier de Bloc dobäi hunn, dës Kéier war et esou, Kann ech mir e Moment de Bloc an de Bic ausléinen, fir datt ech mer meng Notiz ka maachen, datt ech dat am Grapp hunn? Jo, ech mengen, natierlech hutt Der mat de Videoen ëmmer d'Méiglechkeet, se nach eng Kéier duerchzekucken, mee maacht Iech Är Stéchwierder, och wat Iech selwer betrëfft. Wann Der esou Übunge maacht, hutt, kuckt ëmmer e Block bei Iech ze hunn, kuckt ëmmer en Bic, iergendeppes bei Iech ze hunn, ëmmer fir Iech Notizen ze maachen. Och wann Der iergendwéini eng Kéier déi Notizen duerchkuckt a sot, Elo brauch ech se net, mee eleng fir se ze verinnerlechen, fir sech och eng Notiz ze maache par rapport zu enger Erfahrung, déi ee gemeet huet, fir herno d'Parallellen erëmzefannen, kann et wichteg sinn, dass Der Notize maacht. Also dat ass wierklech dat, wat ech ëmmer roden. Ech weess, besonnesch esou am Hexitegebitt, do ass ee gären ënnerwee an där Richtung, jo, da muss ee säi Grimoire hunn, et muss ee säi Buch der Schatten hunn. Ech gi ganz gären eng Kéier dodrobber an. Dee wierklechen Ausdrock vum Buch der Schatten ass mat Charmed komm. Dat ass net vun der Hand ze weisen. An näischt géint dat Wuert, mee fir mech gëtt et en Ënnerscheed. Dat heescht, ech hunn och keen typescht Buch der Schatten. Dat, wat ech hunn, dat nennen ech Book of Weird. Weird steet wierklech fir dee ganzen, ech soe mol, Schicksalsdéngen, fir, fir dat gan, déi ganz Vernetzung vun all deene Saachen, vun all deene Kenntnisser. An ech fannen déi insofern méi treffend. An do schreiwen ech dann och déi Saachen dran, dat ass wéi en Nachschlagewerk. An dat anert, Dat ass mäin normalen Agenda oder ech hunn och e Buch, dat heescht, wou ech da meng meng Leeungen dra maachen, meng Gedanke vum Dag, wann iergendeppes war, iergendeppes, wat am Dag geschitt ass, et cetera. An da kann ech scho mat Fuerwe schaffe fir et auseneen ze halen an da mat deene klenge Post-iten op der Säit. Maacht Iech do manner e Kapp an dann haalt Der Iech herno e schéint Buch, soen ech emol, wou Der Iech wierklech herno déi Saachen erausschreift, wou Der sot, déi wëll ech wierklech enzwousch an Erënnerung an och an Éieren halen an déi wëll ech vläicht iergendwéini engem Nächste mat op de Wee ginn. Dat ass fir mech e bëssen den Ënnerscheed. Et muss een net alles halen an deene Saachen. Eist Ënnerbewosstsäin mécht do scho säint insofern. Matzbichelchen, ech mengen dat wäert eppes sinn, do muss de, do muss de iergendwéini e Copyright drop maachen, well dat ass deen Ausdrock an Tëschenzäit. Dat heescht ass effektiv, a scheinbar bass du net dat eenzegt, wat an Tëschenzäit sech schonn d'Notizen nidderschreift, wann ech mat iergendengem enzwousch sëtzen an eng Taass Kaffi drénken. Op jidder Fall, ech fir mech giff elo soen, ech hätt en Tour gemeet dovunner. Wéi gesot, dat ass näischt a mengen Aen, wat een elo hei kann an engem, an engem Video maachen, an enger, an enger Session, an enger Sëtzung, déi een elo hei iwwert den, iwwert den Internet mécht. Dat soll wierklech jiddweree fir sech maachen, mee villäicht ass déi eng oder déi aner Iddi mat dran, déi Iech hëlleft, fir Är Aart a Weis ze fannen, wéi Der dat dote maacht a wéi Der domat dann ebe fir Iech ëmgitt an deem Moment. An ech menge mir haten eis schonn iergendwéi esou domatten, oh, mir hunn et awer erëm gutt fäerdeg bruet. Ass awer net esou kuerz gi wéi ech gefoart hunn. Ech fir mech hunn de Krees gemeet. Fir mech ass dat och e bëssen, wéi wann een domat e Krees schléisst, fir elo déi lescht 3 Nueten dann nach eng Kéier do drobber, wéi wann dat eng Basis wier, do drobber opzebauen dann dee Moment. A si mol gespaant, wat ech nach déi nächst 3 Nuechten do mat drabréngen, also déi 3 Owenden. A fir de Rescht kann ech mech nëmme widderhuelen, Wann der Froen hutt, notéiert se, schreift se nidder, gitt mer Feedback fir nächst Videoen. A Merci, dass de do waars. Merci fir déi, déi de Video herno kucken. An da soen ech vill Spaass, schéinen Owend a bis muer. Äddi!